PNTL Bobonaro prende sasán kontrabandu ne'ebé mak hatama husi sidadaun estranjeiru na'in-rua. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Bobonaro, liuhusi ekipa konjunta, prende sasán kontrabandu ne'ebé mak hatama husi sidadaun estranjeiru na'in-rua, ho inisiál RB ho GT. Portavós PNTL, Superintendente João Belo hateten, Diresaun Investigasaun Kriminál Munisípiu Bobonaro halo ona identifikasaun no submete ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. Evidénsia sira ne'ebé mak ita prende, hanesan ohin ha'u hatete, ita transporta ona ba investigasaun Munisípiu Bobonaro, i aprezenta mós ba iha Ministériu Públiku Bobonaro nian hodi prosesa ba tribunál. Atividades patrullamentu rotina, sira la'o kala kuaze kalan tuku 7 ho balu, sira halo movimentu iha área Bekou, Tasi-Ibun Bekou, mak deteta katak iha sidadaun balu husi parte Indonézia nian tama lori tama sasán kontrabandu ne'ebé mak lei la permite. I sasán sidadaun sira-ne'e rasik la iha dokumentasaun i la iha autorizasaun atu tama territóriu Timor-Leste. Sira ita aprezenta hotu ba iha Polísia Investigasaun Munisípiu Maliana, Bobonaro, i depois aprezenta ba tribunál. Sasán kontrabandu ne'ebé PNTL prende mak hanesan Coca-Cola kaixa 318, motór Johnson rua no mós ró ida. No daudaun ne'e PNTL detein hela suspeitu na'in-rua ne'e iha sela Komandu PNTL Bobonaro no evidénsia sira-ne'e asegura hela hodi sai hanesan evidénsia. Lúcio Correia, GMN.